Ncaj ntsoov tus ua thawj teg, ua thawj teg qab qab. Peb qhov pub no thiab na, tab tom muab cov ntses hau lawm, muab cov ntses no hau. Peb yuav qhov pub no thiab os, sib caum mus saib qhov pub no muab cov ntses no hau tag ces muab npo coj los tuav. Npo tuav tag ces no npo na. Kuv thaij kuv Hmoob ces tsis tshua pom khav na. Ntses. Tam no tau ces peb los muab cov ntses no npo tau no na, ces peb muab de cov nqaij no, ces mam muab tuav. Muab nws de me me ais no kom txhob muaj pos. Cov pob txha, yog tej hmo nws kuj los ntxov ntxov thiab, tej hmo nws ho los lig lig. Tshuav cov pob txha no ces muab tuav, tuav ces tsho thiaj yuav cov nqaij vim tias cov pob txha no nws kuj tsis muaj nqaij no ntau thiab, tab sis mas nws tshuav ib co lawm sib tag ces muab tuav ces muab tsog mas yuav cov nqaij na. Ces peb tuav qhaj thiab na, tuav qhaj xyaw cov no yog cov qhaj lawm. Lus Hmoob ces hu dab tsi ne? Qhia dev. Hu qhia dev cov no. Ces tuav qij xyaw thiab na. Muab tuav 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 li no. Tau no ces muab kib na, kib qij thiab kib qhia dev thiab kib hauv paus do, kib hauv paus do ua ke na, ces mam rau dej rau. Tau qhov pub ces sawv daws noj na. Hnub no tha xim tsev saum no thiab ces tha xim tsev thiab na, ces thiaj los noj nraum zoov no, thiaj ua rau lawv noj nraum zoov no. Peb coob coob os, lom zem kawg. Hnub no keb xim tsev thiab ces sawv daws tuaj noj mov ua ke na. Noj qhaub poob, ua qhaub poob rau sawv daws noj. Tag nrho ces no peb tsev neeg na. Puas noj ntxiv? Rau kab thib rau thiab ha qab. Qhaub poob nws muaj thib rau kab thib os. Kab thib. Ob tug hluas nkauj no noj qhaub poob na. Pom qab ob tug hluas nkauj. Noj kua txob loj tshaj plaws ob tug hluas nkauj no. Tsis xav yuav kiag tias koj laj kuv tawm mus thov yuav kiag tub noj qhov puas muaj mas. Aib Kuam tuaj ces tuaj hliv Aib Kuam sab. Aib Kuam poj xauv siab siab kiag. Nqa tuaj tau no twb yeej tuaj tais tsog lawm no. Muaj cas tsis tau tub. Twb tha tom no lawm. Tib no qab kawg, xav tau ob tais. Ntxawm peb tsis teb li ces npuaj tais koj. Pom neb thiab lawm. Tsis muaj. Nco tus ua, nco tus ua. No ntsoov, zaum no zaum qab tshaj plaws. Nkawd hais tias kom nco ntsoov tus ua no ha. Nco ntsoov tus ua thawj teg. Ua thawj teg qab qab. Hais tsis os. Nco kuj nco. Txiv laus twb mloog tsis khav kiag os. Txiv koj tias tau los tso tsis tau los ib nco rawv mas. Me ntsis hauj lwm los txhob rawm maj hu. Hu ntshe tsis paub Hmoob. Nkauj nkaus, nkaus pes yuav dab tsi? Nkauj Npis hu koj. Kom kuv txiv ua tse ib leeg, ib rab khib koj ev es muab xov tooj txawb pem no. Mas ntxim qab tiag. Ua no kuv zoo xwb, tseem muaj nqaij noj xwb, yeej sawv tsees tsis noj nqaij li. Ntxhi, xov tooj ntej. Tus no chim chim siab li, tus no noj loj tshaj. Noj loj tshaj, noj dab diav me. Kuv tso koj tias kuv ib tsis xis no na. Noj kuv raj koj mas. Pab no noj nab vam na, nab vam ntxim qab li lawm. Saib tus no no. Tus no mas lus hum tshaj plaws. Puas tau kuv sab twb qab zib ne, niam ntxawm tsis qab los?